ဒီကနေ့မှာတင်ဆက်ပေးမယ့်အကြောင်းအရာကတော့အမတီဗီ4ကနေထုတ်လင်းပြသတဲ့ဇာတ်လမ်းတွဲတွေမှာပါဝင်သရုပ်ဆောင်ခဲ့ပြီးနာမည်ရလာခဲ့တဲ့တသက်ဆမင်းသမီးဂျော်လီတူဖြစ်တဲ့ပြားရိုင်ဇာတ်လမ်းတွဲမှာမြိုင်းဆိုပြီးတော့စက်ကောင်နဲ့နာမည်ကြီးစပြုလာတဲ့မင်းသမီးဂျော်လီမီမီကိုကိုအကြောင်းအရာကိုတင်ဆက်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ မိမိကတော့နာမည်ကြီးရုပ်တန်ဇလန်တွဲမင်းသမီးတစ်လက်ဖြစ်ပြီးတော့တခြားလူသိများတဲ့ကြော်ကြားတဲ့ဇလန်တွဲတွေဖြစ်တဲ့လေးပြာနောင်ကျိုးအစိတ်သွေးဂျီယောသူအစရှိတဲ့ဇလန်တွဲတွေမှာပါဝင်သရုပ်ဆောင်ခဲ့တဲ့မင်းသမီးဂျော်လီတစ်လက်ပဲဖြစ်ပါတယ်။မိမိကိုကိုရဲ့အနုပညာဘဝတစ်လျှောက်ဖြတ်သန်းခဲ့ပုံတွေကိုလိုက်ပါကြည့်ရှုကြရအောင်လားရှင်။ တီပီရုပ်တံဇလန်တွဲမှာအကောင်းဆုံးပါဝင်သရုပ်ဆောင်ခဲ့ပြီးအနုပညာအရေးသွေးကိုပြနိုင်ခဲ့တဲ့ပရိသတ်တရဲ့ချစ်ခင်နှစ်သက်မှုကိုအပြည့်ဝရရှိထားတဲ့မင်းသမီးဂျော်လီမီမီကိုကိုကိုထောင်1996နှစ်နိုဝင်ဘာလ27ရက်နေ့မှာမွေးဖွားခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။မွေးဖွားရာသီကတော့ကချင်ပြည်နယ်ဗမော်မြို့ပါ။အနုပညာဝါသနာရှင်တံပြီးတော့အနုပညာအလုပ်ကိုချမှတ်နိုးတဲ့မင်းသမီးလေးကခလေးသရုပ်ဆောင်အလုပ်
aku dia ni ama dia sini badi deh. Ini mereka rot piu-piu ba. Ama piu tu ne, atas caw ne kuabi. Ama piu tu garo, tiu sa, sin-sin show me piu bai. Kecik pi ne bermau mui maji pengele, jang pi ne aku le bermau mabe tenja ke bai. Ini orang jengko ma cica ni time biro, cikan pi ne atas tenja tu bernama selat pi ne si pu ke bai. Ini pi ne aku mori dia ni ne saaten lu sange bi. Natau sekunye ma saaten mi mori aku saaten lu sange bi. Natau senakunye ma forever group kami limita ma. အနုပညာအခြေသေးရှိသူတယောက်အနေနဲ့ရွေးချယ်ခံခဲ့ရပြီးမြန်မာရှုပ်တန်းဇလန်တွဲမှာဖုံးဆက်သွင်းမေအဂရီ2ရွှေစင်ဝင်းရှိန်တို့နဲ့အတူပါဝင်တရားဆောင်ခဲ့ပါတယ်။သူလဝန်းဆိုရဲမော်ဆီယာမာလီတယောက်အနေနဲ့ပါဝင်တရားဆောင်ခဲ့ပြီးပေါ်ပေါ်ပါပါဟာတာဇလန်တွဲဖြစ်တာကြောင့်လူကြီးလူငယ်အပြင်းပြေးကြီးရှုကြပြီးကြီးရှုနှုန်းမြင့်တက်ခဲ့တဲ့ဇလန်တွဲပါ။ဒီဇလန်တွဲမှာမိမိကို
ရဲ့ပြားရိုင်ဝတ္ထုကိုဒါရိုက်တာဟင်းစိုးကပြန်လည်ရှာကူထားဖြစ်ပါတယ်အချစ်ဒရမာဇလန်အတွက်အမျိုးအစားဖြစ်ပြီးနာမည်ကြီးသေးအောင်ဆောင်နေဖြစ်ကြတဲ့မေတ္တန်စာဦးစောဦးစင်ဝိုင်းလာမျိုးတင်စာနှွေမြတ်တူတူအောင်ရည်ချန်းဖုန်ရှင်ခန့်ရှင်မွေလာဟိမင်းသူတို့နဲ့အတူတူရှာကူခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်အပိုင်းစုစုပေါင်း50နှစ်ပိုင်းပါဝင်ပြီးတော့နွယ်သွေးမြိုင်အနေအထားမိမိကိုကပါဝင်သေးအောင
win tarit this on ye and nupinya swan yi doja Luji Lungemiwe China Takere Jango Jibansa Omingere Zelan Dred Coop Chilavari. Disagama gongs on min media niagani thius on tare Mimi Kukuga Natan Sakokune Ibrela Naya Nima Jambare Star Award Supi Bwema a gongs on amutami sasan suko yashikera pibari. Piai Zalandoya breathed the Jama Poyo Dwagere Name Jizong Zalandre Pikabio Disagane Suyashi Dware Mimi Kukugale Dapuelo Kuza Suyashi Dware Mayu Tare Lupiobare. Now tap Mimi Kukua Name Ji Zalandre Pite a say three sure Zalandre go Jaiku Gebari. Disalandre ma, Shane Sure Sakoniagani, Theo Sangiraba. Disagale, Jango, Nemeji, Shutan Salandre Pialabio, Hora feeling of beat at Salampiataja, Pretty a tight tree at Sakata Casole, Mama Bauno. Mimi Kukuha, now tap Banu three, Gangang a Jew, Nita de Moa, Lepiano Jew. Tatayam Yasoma, Asashi at Salandre Gole, Taman Shaikuke Badi.
အိနာမှာတော့နာမည်ကြီးဇလန်တွဲတစ်ခုဖြစ်ပြီးတော့တကသူចောင်းသူဘဝအဆောင်နေចောင်းသူဘဝကိုလွန်စွတ်သွားစေမဲ့မဆန်နိုင်ရဲ့ဂျီဟောသူဆိုတဲ့ဝတ္ထုကိုပြန်လည်ရှိုက်ကူထားတဲ့ဂျီဟောသူတီဗီဇလန်တွဲမှာပါဝင်ခဲ့ပါတယ်။ ဒီဂျီယောသူဇလန်တွဲမှာမီမီကူကူနီတူတသက်စမင်းသားမင်းမီကျော်များစွာပါဝင်ခဲ့ပြီးမီမီကူကူကတော့ညူထွေးဆိုတဲ့စက်ကောင်နေရာကနေတည်ယူဆောင်ခဲ့ပါတယ်။ဝတ္ထုကောင်တအုပ်ဖြစ်တဲ့အတွက်ဇလန်တွဲအနေနဲ့ပြန်လည်ဖန်တီးမှုမှလည်းဝတ္ထုရဲ့အရသာကိုမြင်မလားဆိုပြီးတော့စိုးရိမ်ဝေဖန်သူတွေရှိနေခဲ့ပေမဲ့အံဝင်ခွင့်ကြပြောင်းတည်ယူဆောင်ထားတာတွေ့ရမှာပါ။မီမီကူကူနဲ့အတူတူတခြားသောတည်ယူ
ကိုတဘာဝကြကြတိယူဆောင်ထားတာကိုအံ့ဩစွာတွေ့ရမှာပါလူငယ်တွေကြားမှာနာမည်အကြီးဆုံးဖြစ်ခဲ့တဲ့ဇလန်တွဲကြီးတွေဖြစ်တာကြောင့်မင်းသမီးကျော်လေးမီမီကိုကိုကတော့ညနေတဲ့မင်းသမီးကျော်လေးတစ်ဖြစ်တပေးချင်းခံရတဲ့မင်းသမီးကျော်လေးတလတ်လို့ဖြစ်လာပါတယ်မဟုတ်ရဆိုတဲ့ဇလန်တွဲတစ်ခုကိုလည်းရိုက်ကူးထားပါသေးတယ်ဒီဇလန်တွဲမှာအိန်အောင်ကြီးအဆင်မပြေဖြစ်ရတဲ့မြမြဝေနေရကနေတိယူ
Bari, Mimi Kuku Abin, Hainter, Yatu Zin, Tuntisazo, Wine Shui Duga, Bawintio Sound Tabari, Liwa Sanje, Zagadaga Pipio, Preta Abimu Yashi Zagajiba. Nota, Nameji Sakaji de Male, Bawin Shaku Kebadi, Nameji Sakari Pite, Yasumi Yangedi, Sure Sakajima, Bawintio Sound Happy, Disakaji Guro, Zieta, Sisin Somni, Only, Kinsaji Jo, Sheyanune to do Shaku Tabi, Ede Tio Sonine, Bawin Shaku Kirabe Pabari, Emi Sure Sakoniagani, Bawintio Sangabi, Zieta Go Utiga, Lulokae, Mount Jenigo, Mimo Topiare Sakatakanine, Darita, Shuye Tatinga, Shaku Tabi, Sikiki P. Flingani, Tolopi. ထားဖြစ်ပါတယ်နောက်ထပ်စကားကြီးတကားမှာလေးပအဝင်ရှိုက်ကူးခဲ့ပါသေးတယ်ဒီစကားကတော့ပိုပိုရုပ်ရှင်ထုတ်လို့ရခဲ့နေရှိုက်ကူးတဲ့ဟာတာစကားကြီးတကားဖြစ်တဲ့ပလီယာဆိုတဲ့စကားကြီးမှာပအဝင်တည်ဆောင်ထားတာပါတည်ဆောင်များဖြစ်ကြတဲ့မြင့်မြတ်အီချော့ပူဂျူကာထွန်းထွန်းခင်လိုင်းစုမြတ်သူစာစတဲ့တည်ဆောင်နေတဲ့သူရှိုက်ကူးထားတဲ့နာမည်ကြီးဟာတာစကားကြီးပါဒါရိုက်တာဘီဟိန်းတရားရှိုက်ကူးထ
Lambi, Shonji Neme Chichen, Anamban, Sare, did the chinny toshi gabi, Yonji Neme Chichene, Anamban the chinny goro, Didan Shen, Ki am Nedu, Dwelly at the so tarap yabari, did the chinligo, Mimi Koku, Guranga, she said tarap yabari, Gay breathed the delay, Doya be an art on like bauno. Sabi Lila like Sayarane, Sayara go wasana tone dread, Sayara le jaded Mimi Kokuga, Sao little old toshi tabadi, Ananda point Jane Zalu, Neme be tabi, Ogola Shiani, Natana Sema, Toshi Gerava. Mimi Kokuga, breathed Timian Nujin Kayabi, Minimi Jolly de Lapibio, do it breathed the day dread. Hani Kokulu, and yet no Kawari. Do you have any gale, Chisiali Babino? Mimi Kokuha. TikTok video lady shaitare pin preet de go le chicken tat de mimi jolly be phit par de nyain so de character ne preet chicken a pimu ya shi ke bi paut twa de mimi li ya yau shin loka ye nyain character lu thamyat de character mei ma dia character go le chai net tat de lu tuma so par de po kin yan ame ne bama a phi ka ne mwe phwa la de mimi jolly mimi koko a po kin yan ma li tiao le phit par de chip pho kaung myo ani e de mimi li mimi koko a ani pinya go wa dana pa lo myo tiyo sa Diso, di siama apien, a kakaya lejai de lusubare. A nupinago, wadana balone, mimi babe. A mapsituna to do, a nupina alo digo, a sight look in the ajamulo, a nupina, ni mahnia garo, chipo count a relationship lego, pine sign tara babe. A chain doja, sing a pitney lagged, mimi kokoa. Bigade, gobeka lamaro, siamuli dionet, chichu, the dobi pipare. Chipo count it. Mendemili, Mimi Kokoye, Chetu Siawenli Hale, Maywe Chomobio Dolonet Siawenli Diapipi, Social Media Boma, Sipinabo to Dari, Shelup Binide, Dauda, Jozo Heme Piapari. Mimi Re Chile, Sempi Chomi Basil, Sutampiware, Yoshem, Mendemiji, Mito Kaune, Yuchin Sendure, Mimi Kokoha, Tumaya relationship at Dole, Breathe the Choya, Weban Ditten Mugo, Kanke Yabadide. A nupina lanjong de shama, a la paso, a nupina lo shamurigo lo sauni at Mimi Koko dia, a gongsong topa bazi, look sumo gong down be like barino. Digni maro, tomorrow chiare, nyan, so red sayoko, a gongsong pipian til sounangedu, Mimi Jolly, Mimi Koko ye, a nupina boa psatanya a jangarigo, yi chet and sepito abe preparation.